Ya karena durian yang diproduksi di Malaides ini rata-rata yang kualitas terbaik itu udah diambil sama importer Singapura gitu. Yang tinggal di Malaides itu ya kualitas rijekannya gitu. Dikatakan buah durian ini adalah buah kebangsaan Singapura. Tapi persoalannya di manakah dia ditanam ya? Sebab kalau kat Malaysia ni okey, buah kebangsaan Malaysia durian dan juga betik. Ya, betik, sebab kita jarang dengar mengenai betik ni kan. Malaysia mau durian jadi buah nasional. Seriusan nih? Indonesia cuba untuk menanam musangking. Mereka dah cuba, mereka dah berjaya menghasilkan durian musangking. Tetapi tidak sesedap kita. Halo gengs, dalam kesempatan kali ini kita akan membahas sebuah fenomena yang kalau boleh jujur sudah seperti drama rebutan warisan padahal yang berebut belum tentu berhak. Topiknya adalah klaim asal-usul durian. Buah yang aromanya bisa bikin satu komplek heboh, tapi rasanya bisa bikin orang jatuh cinta sampai lupa mantan. Dan anehnya, yang berebut kali ini bukan cuma satu, tapi dua negara, Indonesia dan Singapura. Sementara yang paling pantas tertawa di belakang panggung, ya Malaysia, sang raja durian yang sebenarnya. Mari kita bahas dengan santai tapi tetap elegan gengs, lengkap dengan sentilan-sentilan halus, biar semuanya terasa lebih renyah. Yang simbolik gitu, itu orang Malaides ini nggak mampu otaknya berpikir. Jadi ributlah mereka ini soal durian ini dengan orang Singapura. Ya karena durian yang diproduksi di Malaides ini rata-rata yang kualitas terbaik itu udah diambil sama importer Singapura gitu. Yang tinggal di Malaides itu ya kualitas rijekannya gitu. Jadi makanya banyak juga orang sebagai brandingnya di Singapura itu menulis original Singaporean D24 gitu. Jadi durian Singapura asli D24 gitu. Nah, dan orang Malaides ini ya yang memang biasanya dia mengklaim ya emosi gitu, dia bilang Singapura tanam pokok durian pun tak banyak katanya, nak klaim apanya katanya ada. Jadi orang Malaides ini kayak begitu. Nah, dari perseteruan soal branding ini akhirnya Malaides mengusulkan supaya durian ini menjadi buah nasionalnya mereka gitu ya. Jadi sebelumnya memang ada ya seperti ikonnya Singapura itu adalah singa dan durian gitu ya. Dan durian ini sendiri memang ketika Lee Kuan Yew dulu mendirikan Singapura, dia pun secara ini di videonya mengatakan, we are a small place in size, yes, geography, but in the quality of the men, the administration, the organization, the metal in our people, the fiber. Don't try. That's why we got booted out, you know. If they could have just squeezed us like an orange and squeezed the juice out, I think the juice would have been squeezed out of us, and all the goodness would have been sucked away. But it was a bit harder, wasn't it? It was more like the durian. You try and squeeze it, your hand gets hurt. And so they say, right, throw out the durian. But inside the durian, you know, some very useful ingredients, high protein. And we will progress. Kami itu bukan seperti jeruk yang gampang diperas katanya. Kami itu seperti durian katanya. Nah, jadi durian sendiri itu penting dalam sejarahnya Singapura. Jadi wajar kalau mereka membuat durian dan juga singa itu sebagai ikon ya, jadi sebagai simbol. Nah, sebagai simbol dari Singapura. Nah, oleh orang Malaides yang bodoh ini yang IQ-nya 15 ringgit itu mereka mempermasalahkan itu gitu, mempermasalahkan kenapa Singapura ini menjadikan singa dan durian sebagai simbol negara mereka gitu. Ya, jadi kita lihat ya, kalau ambisi dari Malaides ini untuk rakyatnya itu ya, demi rakyat itu memang nggak main-main gitu. Setelah sebuah batik, mereka klaim lagu Rasa Sayangi, terus rendang ya, Borobudur, angklung, reog. Sekarang durian mereka jadikan sebagai simbol nasionalnya mereka gitu ya. Jadi memang luar biasa Malaides ini. Malaysia mau durian jadi buah nasional? Seriusan nih? Kalian percaya nggak Malaysia lagi serius banget usulin durian jadi buah nasional? Setelah rebutan dengan Singapura, sekarang mereka mau resmikan raja buah ini sebagai simbol kebanggaan negara. Semua bermula dari usulan Asosiasi Produsen Durian Malaysia.
yang minta pemerintah ngejadiin durian sebagai simbol nasional karena nilai ekonomi, budaya, dan citra internasionalnya. Menariknya, pemerintah Malaysia nggak langsung nolak. Mereka bilang akan kaji dulu secara menyeluruh. Kabarnya ada ide juga untuk terapin Hari Durian Nasional setiap tanggal 7 Juli. Kalau Malaysia pilih durian sebagai buah nasional, Indonesia harus pilih buah apa buat jadi buah nasional? Mangga harum manis, salak pondok, atau rambutan? Coba komen di bawah ya. Dikatakan buah durian ini adalah buah kebangsaan Singapura. Tapi persoalannya di manakah dia ditanam ya? Sebab kalau kat Malaysia ni okey, buah kebangsaan Malaysia durian dan juga betik. Ya, betik, sebab kita jarang dengar mengenai betik ni kan. Kami bawakan kepada anda 3 abang-abang yang bercerita tentang durian. Mereka ini memang penjual durian dan nak kongsikan dengan kita. Durian jadi buah kebangsaan Singapura, first impression anda apa? Terkejut lah. Okey. Sebab selama kita berniaga durian, belum pernah lagi kot kita ambil buah daripada Singapura. Betul juga. Singapura ambil dari Malaysia dia? Malah kita yang hantar ke sana. Sebenarnya memang banyak mereka ambil daripada negara kita ya. Terutamanya di Johor lah, Singapura ni. Dia dah ada ejen-ejen lah daripada Malaysia, daripada Johor, daripada Pahang dan Perak akan hantar ke Singapura. Apa agaknya bukti sejarah yang Singapura ni boleh claim durian sebagai buah kebangsaan? Kita nak kena pertahankan ni, yang Malaysia ni memang terkenal dengan buah durian. Daripada segi sejarah tu kita mungkin tak tahulah dari belah sana macam mana, tapi cuma yang kita tahu mungkin lah ni mungkin di pandangan kami lah sebagai penjual durian, Singapura ni buah yang diambil daripada kita memang buah-buah buah yang cantik-cantik. So memang lambakan buah yang cantik tu memang ada dekat tempat dia, tapi daripada kebun kita, daripada Johor. Dia macam tu. Kalau kat Singapura, dia orang tanam dekat dalam ni ke? Pasu? Macam mana Pan, boleh ke pokok durian ni tanam dalam pasu? Aduh, Pan. Tanam dalam pasu ni dalam seminggu 2 minggu boleh lah. Lepas tu dia nak kena pindahkan kat mana tu. Kan dia mengekar dia punya akar tu semua kan? Susah tak tanam pokok durian ni, Pan? Susah. Susah. Berapa lama masa nak diambil kalau nak dapat hasil ni? Sekarang yang paling cepat kita boleh buat 5 tahun. 5 tahun Mak Aizah tanam durian muntong 10 tahun baru berputik. Itu pun dia kata tu biasa lah, memang normal 10 tahun ke atas. Penjagaan tu lah salah satu sebab durian ni mahal. Penjagaan dia tu memang agak. Indonesia cuba untuk menanam Musang King. Mereka dah cuba, mereka dah berjaya menghasilkan durian Musang King, tetapi tidak sesedap kita. Macam mana orang-orang luar ni boleh menggilai durian kat Malaysia ni? Kerana durian Malaysia ni yang terbaik dalam dunia. Oh yeah. Itu perlu kita banggakan. Diakui seluruh dunia. Saya punya pelanggan datang daripada pelbagai negara. Okey. Kalau Singapura tu perkara biasa. Itu biasa sangat. Tetapi yang luar biasa datang daripada Indonesia. Datang daripada China, Korea. Datang semata untuk makan durian Musang King. Haiwan Musang King. Keluar je daripada KLIA, pintu KLIA, dia tak fikir apa. Dan fikir mereka durian. Dia datang sini semata untuk habis belanjakan duit mereka untuk durian saja. Kerana apa saya cakap? Kerana durian Indonesia dia ada masalah sikit. Bersalah saya nak cakap, tapi saya cakap saja minta maaf Silakan abang. Durian Indonesia tak sedap. Faktor dia sebenarnya durian ni dia dipengaruhi oleh faktor tanah, cuaca. Okey. Dia banyak faktor untuk jadikan durian tu sedap. Kerana tu saya cakap durian Johor berbeza dengan durian Pahang. Durian Pahang berbeza dengan durian Perak. Durian Perak berbeza dengan durian Jelebu dari Negeri Sembilan, sangat berbeza. Setiap negeri berbeza. Setiap negeri dia ada durian masing-masing. Tanah sendiri kebanggaan tu. Kerana itu Indonesia cuba untuk menanam Musang King. Mereka dah cuba, mereka dah berjaya menghasilkan durian Musang King, tetapi tidak sesedap kita. Malaysia ni. Thailand pun dah tanam, tapi tak dapat macam mana kualiti kita. Okey, kualiti kita tu sedap dia kenapa? Kenapa? Adakah sebab tanah ke, faktor baja ke, ataupun teknikal yang orang luar tak tahu ke macam mana? Ataupun sengaja digaul-gemburkan begitu? Sebenarnya bagi saya itu adalah mentaliti kita. Kita rasa Musang King daripada Malaysia. Asal usulnya daripada Malaysia. Dari Kelantan lagi.
Tanah merah Benar. Tanah merah. Okey, baik. Jadi mentaliti kita rasa itu adalah kebanggaan kita. Tetapi memang benar, durian kita tu yang paling sedap sebenarnya. Cuba bayangkan pelancong-pelancong asing dari negara luar membelanjakan beribu-ribu ringgit untuk datang semata-mata untuk makan musang king kita saja. Sedangkan mereka pada musang king. Betul. Kenapa mereka tak datang? Kerana cara mereka tu berbeza dengan kita. Kerana cara di Indonesia, mereka petik buah tu sama macam talent. Petik. Kita tunggu luruh dulu. Kita tunggu luruh. Jadi buah tu bak kata orang rasa tu tak sampai. Tak sampai rasa tu. Kick dia bak kata tendangan bebas dia tak sampai pada kita. Jadi di situlah keunikan durian kita ni. Lagi satu faktor tanah di Pahang tu diraup sesuai untuk musang king. Tengok je. Menteri Indonesia dakwa durian buah kebangsaan mereka. Kami tak kisah pun. Cuma janganlah sebut nama Malaysia kan. Bila anda menyebut nama Malaysia, saya terpanggil untuk menjawab pernyataan anda. Okay. Saya akui sebagai rakyat Malaysia saya tak kisah. Dan sebagai rakyat Malaysia mengakui sebab apa Indonesia negara yang luas dengan kapasiti penduduk hampir 280 juta dan tanah jajahnya luas, kan? Dan pengeluaran durian pada 2024 hampir mencecah 2 juta tan. Itu di Indonesia, berbeza dengan negara kami, satu negara yang kecil, kan? Satu negara yang cukup kecil dengan pengeluaran hampir 59 ribu tan pada 2024 dengan pasaran niaga melebihi 500 juta. Itu yang telah direkodkan. Yang tak direkodkan banyak. Cuma apa yang tak sedapnya anda menyebut nama Malaysia, kan? Malaysia tak sepatutnya menjadikan buah durian ini sebagai buah kekebangsaan sebab negara anda lebih luas, kan? Itu kami tak kesah pun. Dan kami tak pernah mengatakan buah durian ini buah kebangsaan. Cuma kami nak bagi tahu atas inisiatif anak-anak muda kami yang belajar di pusat pertanian telah mencipta klon banyak durian. Antaranya musang king, durian kunyit, durian montong, duri hitam, tangkai emas, kucing tidur, banyak lagi lah yang telah kami patentkan dan diakui oleh pihak dunia. Ini saya nak bagi tahu, kan? Dan ini yang saya nak bagi tahu. Dan pasaran terbesar ke negeri China, dan negara-negara yang lain. Itu durian kami telah sampai ke sana. Situ. Cuma anda nak mengakui buah itu buah kebangsaan anda, jangan sesekali petik nama Malaysia. Jadi tak seronok saya nak mendengar. Saya baca tadi saya baca mengatakan Malaysia tak sepatutnya mengatakan yang durian ini sebagai buah kebangsaan. Kami tak sebut pun. Cuma kami mengakui Indonesia pengeluar durian yang terbesar. Itu kami akui lah, kan? Dan kami tak kisah. Pada Indonesia selamat berjaya dalam industri durian. Kita mulai dari Singapura dulu. Negara kecil dengan gedung-gedung mewah dan aturan super ketat ini tiba-tiba bilang seakan-akan durian itu buah kebanggaan nasional. Padahal semua orang tahu Singapura tidak punya kebun durian. Satu-satunya yang mereka punya cuma wishlist. Bahkan supermarket mereka isi durian itu hasil impor dari Malaysia yang kualitasnya sudah world class. Jadi klaim Singapura ini ibarat temen yang ikut foto rame-rame terus captionnya, "Kita yang buat acara ini." Padahal datang saja modal nebeng. Sekarang kita geser ke Indonesia, gengs. Negara besar, tanah luas, iklim cocok, potensi melimpah. Tapi soal durian premium, ya mohon maaf, gengs. Kualitasnya masih jauh di bawah Malaysia. Durian kita banyak, tapi kualitasnya sering tidak konsisten. Kadang enak, kadang zong, kadang bikin mikir, ini durian apa alpukat nyasar. Lucunya, meski begitu Indonesia tetap ikut-ikutan klaim durian paling asli dan paling otentik. Gengs, ini seperti orang yang baru bisa menyanyi di kamar mandi tapi sudah yakin bisa jadi juara internasional. Sementara itu, di sisi lain panggung, Malaysia duduk santai sambil makan musang king yang legitnya bikin hampir semua orang kalah argumen sebelum mulai bicara. Malaysia itu tidak perlu klaim keras-keras, tidak perlu perang foto, perang statement, atau perang pride.
Kualitas mereka yang bicara. Dari Musang King, D24, Blackthorn, semuanya sudah dikenal dunia, bukan sekedar dikenal tetangga. Dan yang bikin semakin lucu adalah dua negara ribut klaim, sementara sumber duriannya, ya, tetap saja Malaysia. Ironi tingkat internasional. Jadi gengs, dari drama klaim durian ini, kita belajar bahwa kadang dunia ini lucu. Yang tidak punya kebun ikut klaim, yang kualitasnya belum stabil ikut bersaing, dan yang sebenarnya paling kuat justru tidak perlu berteriak sama sekali. Singapura mungkin hebat dalam hal modernisasi, tapi soal durian gengs, kalau semua durianmu datang dari Malaysia, ya jangan sampai terlalu percaya diri. Indonesia juga negara besar dengan potensi luar biasa, tapi potensi itu harus diasah, bukan langsung dipajang seakan-akan sudah final form. Kalau mau bersaing, perbaiki kualitas dulu, jangan cuma ikut-ikutan upacara klaim. Malaysia? Ya, mau dibilang apa lagi? Memang rajanya. Kualitasnya ada, varietasnya kuat, produksi konsisten, branding jalan, dunia pun mengakuinya. Semoga narasi ini jadi pengingat halus tapi pedas, gengs. Dalam hidup ini, fakta tidak bisa dikalahkan oleh klaim. Siapa yang punya kualitas, dialah yang layak bicara. Tetap kritis, tetap open mind, dan jangan gampang ikut drama klaim ala-ala internasional, gengs. Sampai jumpa di narasi berikutnya.